Bir şey yapmazsak dünyayı yaşanmaz hale getireceğiz cümlesindeki gizli özneyi bulunuz. Bazı soruları cevaplamak için dil bilgisi bilmek yetmez. Doğa bilinciyle büyüyen bir nesil için Tema Vakfı olarak biz okullarda doğa eğitimleri veriyoruz. Çünkü çocuklar doğayı tanımadan sevemez, sevmeden koruyamaz. Şimdi daha fazla çocuğa bu eğitimleri ulaştırabilmemiz için desteğinize ihtiyacımız var. Tema Vakfı.